Varian baru dari coronavirus yang menyebabkan COVID-19, yaitu Omicron saat ini sedang merebak di berbagai belahan dunia. Daya tahan tubuh yang kuat menjadi salah satu senjata untuk menangkal terpapar Omicron tersebut. Dalam video ini resep alami akan membagikan ramuan herbal untuk meningkatkan daya tahan tubuh agar terhindar dari varian Omicron. Penyebab orang mudah terserang penyakit dapat dipengaruhi oleh berbagai faktor, di antaranya adalah lemahnya sistem kekebalan tubuh, gaya hidup yang kurang sehat, atau lingkungan yang tidak higienis. Pada dasarnya semua orang mempunyai sistem kekebalan tubuh atau disebut juga dengan imun, yang bertugas melindungi diri dari infeksi bakteri, kuman atau virus. Namun, ketika sistem kekebalan tubuh lemah atau bermasalah, maka tubuh bisa menjadi lebih rentan
sehari-hari, 1 kali saja cukup. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba. Terima kasih sudah menonton video ini, dan bila dirasa video ini bermanfaat, silahkan Anda bagikan di media sosial yang Anda punya. Dan sampai jumpa di video-video resep alami selanjutnya.